Tripura hasteni bolongo mayung tongkho hwnwi hwnkha hwnkhe joto borok poito chaglak. Phiyaba mangpili obono kok sao. Bisi brumno ang tabuk ani yang gana gini nugwi mankha na o jagao kheto kwcharo bachajak. Thik bor bai kebo khe tang baikha, kebo khe tang baiya kho mai. Obo hai jorao no chwng nugwi mankha. Sudu o bisi simi ya, bisi brumno obo hai khe tangwi chanai, kheto bai nok nukhung twi dulnai chanai, abo hai nok nukhung chukya kwrwi nukhung rok bisi brumno obo hai khe jwngjal eba bejo wngwi tongbaio. Ang tabuk thik phai sok paijak, thik bachajak Kalyanpurni Bharat Chandra Para o kheto aboro nugwi mankha na mangpili tisanai no koinai twrwk twrwk yangni mangpili phunuknani bagwi. Norok naikha hwnkha khe chini khorangni mangpilio thik tabuk nuknai horni hor diporo thik 12ta hoite 2tani bisingo oro mayung dolsa phaiwi mai borjak kheto o bobo hai khe ulut palut khai kwlangkha norok nugwi mannai tabuk. Belai khe uanama singcha kebo kebo khetoni bugrarok o jagao phaiwi bwkha thwijakma bai khe kha khamjakmani bai khe bwkhano narwkmani yang tonglaio. Wngnani bo kokno bisi brumni khatimung, bisi brumni kolomtwi khiklaiwi khlaimani rang puisa kwrwini bisingtwi chini Tiprasarok. Phiyaba sajaknai kok khe obo se chini hawano chini Tiprasarok. Obo hai khe bisi brum kolomtwi khiklai kheto jomi huk khaimani yagulo bo chwng tabukbo jwngjal kakya. Yaphangni simi no chwrai phangchini simi obo hai khe kolomtwi khiklai chini Tiprasarok kolomtwi khiklaina nango. Phiyaba bisi brum bosor thwgwi mai machaya. Saboni chukya tongmani bagwi eba saboni gabilita tongmani bagwi bisi brumno chini Tiprasarok obo hai khe tongnani nang. Ang mankha hwnkha khe khoroksa khoroknwi amchaini borok bai kok sanai. Dagato nini bumung kisa sagra di puila no. Ajit Debbarma. Mo chwng Bharat Chandra Para no ani kwlai. Chwng 23 bosor wngkha, 22-23 bosor chwng motwi khe mang para khar kharwi thuo, wngko khai chwng motwi khe mang kheto khaimang khaimang no chwng wngko khai khe chwng rengo ranger no phondo chwng gari atko kha chwng order ni yawo. Phaino khwngko mo dorgasto ridi, ponchaito dorgasto ridi hwnkhe riwo, chwng rilaio, wngko laio, maiya, rang sokpaikha, wngko department rok sani rang sokpaikha, phaikha, phaikha hinmani. Mo sapta o riwano, phaiano norok wngko khai tongni tongni phano, o chwng rang 6 mas ni pore phano chwngno kunu khobor kwrwi, wngko khomta kwrwi manya. Chwng baji phojonto maya, chwng ek somoyo wngko forest ni samung tangnai rokno swngmani, baji phojonto chwng maya takhukrok. To chwng mwswk khlai 22-23 bosor chwng kheto khai chai phano chwng wngko nangya, chwng dabi sanya chwng tabuk, chwng current ni dorkar, chwng abo simi se sano chini Bharat Chandra Para. Thik miya horo. Miya horni. Buphuru mayung phaikha, norok bahai khe rwgwi rohorkha kisa sai khna rwgwi. Chwng wngko 2tani somoyo phaio, chwng sara 12ta jora tongkha. Chwng aphuru wngko saimaliya, wngko chwng nogo thangwi muktwrwi thangkha, chwng saimaliya wngwi mwswk dokhol khai rikha ta. Bwswk kani rok o jaga o kheto bo hai khe ta kaduli kwlangbai. Mo hai khaimani prai 1200-1300, wngko 12-13 kani rok wngkha na. Je khaimani simi si. Osok wngko upor se wngkha wngano. Taklai bai bwswk mayung phai obo hai khe khlai. Miya waisa phaima bo si mwswk hwnkhe tei waini waithang je rayaswk phaina hwnkhe chwng mo maino chwng chekhra bai rana da nangno chwng ma raiya, chwng asa kwrwi ekbar phaima se mwswk hwnkhe tei je rayaswk to borok phainai. Chwng ma raiya. Bwswk rok mayung dol bangnan waisa phano nukha hor rogo, phaiphuru rogo waisa. Kunu phuru nugo 10ta 12ta rok nugo, haptwi nung ta bwsa gwnang tongo. Chwng borokno rwk mana kung khomota kwrwi bwle. Forester o chwng sahoro phaiya thangano thangano hwnwi himang chwng forester o bemang rohorjakya borok. Rwngnai rokno rohor riya ta. Chwng simi bo chini baji bo kwrwi khe o lukarok bai, chwng lukarok bai sogo wngko bum wngko baji sogo wngko khe chwng kharjak ya bwle. Hwnkhe chwng se wngko ma kharo. Chwng aswk rok khe wngko kosto khai tong tong. Kunu phuru khe ba kwnwi rok bagwi chwng niji niji no jan banchina bagwi chwng kharwi ma thango. Bo chathu ani khetono nang chathu hwnwi yakarwi ma tongo. Wngko phosol hwnwi ta hwnla ba jan banchina nang bwle. Aswk rok khe chwng ma khaio takhuk rok. Bisi brumno tabuk mai borjak, obo hai khe kaduli kwlango. Mai rana jorao kaduli chai kwlang thango. Bahai khe norok nok nukhung tongthani bo bahai jwngjal phai kwrwi borok. Kostoni uporo mang chwng mwtwi khe chai ma tongkha chwng mono yakarwi, mono yakarwi chwng buphang rai chakhari hwnkhe chwng forester rok bai kat sekna rwkjago. Hwnkhe chwng tobo phano abtwi khe bahai chanani. Borok kat romna phuru khe mung dungo chini mo phosol no khe borok naiya. Forester rok phaiya. Wngano wngano hini sa chwngno bani kwlango. Chwngno kunu wngko baji phojonto maya chwng. O 22 Norokni amchai gana o tei khaksa phaching khe current ni tarok swngjago hwnwi khwnama, norok khe swngjakya da? Abo khai o yang colony dige o prai bong nai khe 45, 40 poribar wngano otirokto udo to saka, aro o se bong nai khe 10-15 ta khunti. Chini oro khai 300, 400, 500 poribar wngano. Chini oro khai current khunti no kari le baji se maya, baji, baji. Baji se maya takhurok chwng abo bo obostai tong. Norok no abo sai mano. Chwng baji se maya, chwng current khunti mana le dure thak, torch light mana le dure thak, gas mana le dure thak. Chwng baji se maya baji. Chwng dabi sabi mana le baji se ridi. Belai, belai, belai khe wanama singcha, chini takhukni khugo kok khwnawi. Belai khe nangmani chini mukthang mangpili norok chini khorango tabuk nugwi tongkhana. Bisi brum brum chongmari phaio, chongmari thango. 5 bosor por por sorkar phaio, sorkar kwtal sokpaio, sorkar kwcham thango. Phiyaba o Tiprasarokni jwngjal abo agini jagao no jagao sorkar kwtal phaibo borokni bagwi khatungmung kwtal tei phai sokpailiya. Ang haino hai kok sanai khoroksa chakrajwk, bumung tamo, nwng bwswk bisi romwi o jagao kheto khlai tong? Ani omthai thwi kelema jaga se mo. Ani bumung Saraswati Debbarma. Jiko chwng Baro Chandra Para o bwswk kosto khai tonglangkha, tongmaliya chwng mayungni jala bai chwng para se ma thangkha. Hinkhe para se thangma phore se top se o jala ka se kakya. Bosor phaikha de hinkai chwng phosol khlaio, masa ya, haino chekhra twi yaui no kheton ma kasao bosor phaikha de hinkai. Bwtwi khe chwng mama khe rokha khai chwng bansinai, bosor phaikha de hinkai khale khaio hinkai masa ya mana ya khlai bwsa bwtwi kablai koklai khe khlaio hinkai. Masa ya, ma chisa ya hinkai. Bwtwi khe borok muchuk khai manai ba, chwng kunu sorkar o bo, kunu mungsa bo dabi daba bo maya. Aswk samani kunu se chwng dabi mas mai go thaising kunu sai thangkha chwng kunu bajini bo maya, nini thok kerosene maya, tos maya, baji maya, chwng joto se maya, chwng no khai jaise khaiya. Aswk khlaiwi borok muchuk bwswk khai kosto khlaiwi phosol tisai chai mana ba. Waisa phaimang se mwswk, eko horo se phai chamnai, tini horo bo phainai. Borok tin bar phojonto phaiya sa, borok domon sing ya. Nono kok kaisa swngnani muchungmani hinkhe, taklai to hapang kwtal, sorkar kwtal phaikha. Wansukmani de, khatungmung tongmani de, sorkar kwtal phaikha ba, chini jwngjal rok yak kagana tabuk le. Chwngno mungsa ya mungsa bebosta khlai de rwjak kha. Rijak ya. Chwng kunu maya. Bebosta kunu kwrwi chini bagwi. Tamo asa mani sorkar kwtal no norok? Sorkar kwtal eko moti phaiya hingai chwng sorkar kwtal kok mankha de hingkai ba chwng je kunu phano mankha hingkai chini se sujug subida wngo. Hingke phosol khaibo chwng phosol mas masa ya hingkai. Chwng tang hale baisinai ba sorkar no hingke se dabi khlai di. Ta sorkar kwtal phaikha, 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 phaikha buko. Rega sidi se chwng somoi mati rega sidi ma khlai liya tau khai. Hingke borok muchung bwtwi khe baisinai ba. O kaisa kuchu phosol khainai bo motwi khaijak wngkha bigra sabo bigra sano wngkha hingkha. Khai maya borok bo kamla khai chalai se jaga kwrwi. Motwi khai se khibkha hingkha khai khibjak baikha hingkha hingkai. Chwng tamo khai baisinai ba. Chini khorang nai tongnai takhuk tei bukhuk song nugwi khna norok kha khamnani bo kokno, kha thwinani bo kokno. Chaya lama tei buini ha kotorni phainai rok khe o ha o phaiwi rangchak ha bai baksa borok o hano nugwi o jagao no kheto jomi khaiwi nokthai, dalan, paki, chabaiya nwngbaiya khe tongo. Phiyaba o hani bwsarok hwnjaknairok 184 jonni rajani bongsodor hwnjaknairok tini obo hai khe bolong halong hachugo tongwi belai jwngjal khe ma tongwi tongo. Twi tongkhe lama kwrwi, lama tongkhe pherang kwrwi, kheto jomi tongwibo kheto jomi obo hai khe khlai maya bisi brum brum jwngjal. Wngnani bo kokno, kha dunani bo kokno, hapangni sakao kok silchamungrok kasanani kokno. Ang haino hai tei khoroksa chakrajwk bai kok sanai. Chwng khnakabo je nini kheto mang hwnwi. Phungo nuk phaiwi bobo hai ma tongkha nini bwkha je tei mada ma rano radi ya bobo hai ma tongkha. Ang khai mwtwi tongmung khai mara glak hwnwi ang abono mokol muktwi se kakya khai thango. Ang aswk kosto khai mai bormani mono nugwi ang asa kwrwi ma ranani je obosta. Ang chaya nwngya khlaiwi se khai wngkok khlaiwi dehano samsawi wngkhoi bormani. Tabuk bo mungsa line wngkha wani hwnba ke sorkar 25 bosoro thangkha kunu moni bagwi nanai kwrwi, kunu wngkha kwrwi. Tabuk phaisakha, tabuk kwtal, tabuk kunu toithok kwrwi moni bagwi. Ang mwtwi obosta khai mo je nukha khe ang chaya nwngya diboro mai masa ya ma nwngya khlaiwi bwswk kosto khlaiwi dehano dehar wngkok khlaiwi aswk khe kosto khlaiwi wngkok kheto khaimani kisa de mano hwnwi wngkok bagi baga khaimani. Tabuk bo kunu mwtwi rokno nugwi asa kwrwi ang. Chini Tiprasa rok to kheto khlainani sorkarni mungsa chubachu manya. Bebakno yakni rang puisa, nukhungni rang puisa baino khlaio. Bo hai ma tong, tabuk aswk khe rang puisa khibimani yagulo se nwng mai ma raglak hinwi uansugwi phaikhe. Aswk iko chaya nwngya khlaiwi rang puisa kwrwi khe kosto khlai khaimani mwtwi khai boro tei asa tongna hla mai ma rwani hinwi asa khaiya ta ang. bono asa khai tongnani. Mo je obostha no nugwi dipor majar satung no satung hinya khlaiwi, watwi no watwi hinya khlaiwi, aswk kosto khlai wngkha khlaimani. Mo je mwtwi khai tinini din hai sarugo phaisa wano hinkhai je obostha hinkhai boro tei asa tongnai ba asa kwrwi ta. Moni je nugwi kunu asa si ang khainani kunu wngkha kwrwi ta. Bwswk kheto nini tini obo hai khe nosto khai? Ani mo kheto oro dui kani ayang bai ako bai arai kani wngano, dui kani ni bising wngano. Mo jotono ani kheto mang. Ang kwrwisa borok bagi khaisa o buini bagi baga. Ani nijoswo kwrwi ba buini bagi de khai okpungno hini ang ati khai khaimani. Hingkai bagi khai phano mo kunu si okpungnani hal nuhuya ta, kunu monotho nuhuya okpungnani. Nwng bo si mwtwi khe kwlang hwnkhe tam khe okpungna ba. Kunu aboni bagwi ke wngkha phano sorkar phano tabukbo line khai riya kho ta. 25 bosoro thangkha, takbo line khaiya, takbo kwtal sorkar phaikha, takbo line khaiya kumo. Bwswk poribar ni kheto jomi tongo jaga o? Tongo oro 20 poribar baisi thakya no o jaga. 60-70 poribar wngano. 500-600 poribar wngano. Ang aswk saimaya ta borok kha, aswk wngkha rok kha. Bwswk abar toro bo tam tam para tongo gana gini? Tongo oro wngkha Sita Kundul tongo, Bharat Chandra para tongo, Uttor Gilatori bo tongo, tei Odomniya bo tongo, tei Sita Kundul tongo, Twi Pathor tongo, tei Rokho Chandra bo tongo, para khe gilasi. Aswk ang abo khai bumung mansukya ta, aswk kwbangma bumung kha. Je manmani khe ko ang kha aswkno ta, bui khai to mano. Hwnkhe ang aswk rok khe pok bwlasa maya. Belai hambai nini jora rwmani bagwi. Khna khna swrai swrai khoroksa chakrajwkni khuktwi bini bo thik miya horo khetoni mai kaphigwi kwlangjak bai kha o mayung bol bodol rok bai. Phiya ba bo salsani jwngjal ya, bisisani jwngjal ya. Bisi brum obo hai khe borok kheto mai kaphi kwlangjago, kheto mai kumun chawi kwlangjago, ulut pulut khai kwlangjago. Phiya ba tabuk borok kha logwi hasteni hapang mungsaswk chubachu khwde khlaino, eba hasteni hapang mungsaswk taklaile bisi khalile tei mayung phai manya jat khe khlai da kwlangno hwnwi borok kha asa lai tonglaimani. Phiya ba tabukbo mungsa phano haste hapangni bwkhaktwi obo hai yapri, obo hai samung romjakya. Ang mankha khe oroni amchaini khoroksa khoroksa siklarok bai kok salainai. Norok to tabukni jorani siklarok. Hai diba tabuk to internet jug, computer jug, competition jug. Bui talo thangkha, bui tei kaisa groho o thangkha, bui talan paki khlaikha, buini kami paka lama wngkha, hai diba twi bai motor tisao. Phiya ba norokni amchaio tabukbo lama hamya. Thangwi tongnani bagwi je sujug subida nangmani borok muinsungwi abo tabukbo manya kho. Kheto o tabuk mayung phaimaya abo le porer kok se. Bahai ma tong nwng tabuk o kami o amchaio tongwi? Belai kheno dukho nango, mokolni mukti phaio. Kun phuru muchungo mo kwthang tongbo kwthwi bai baksa yak yakung khajak hai. Tini ano phungo call khaikha, chini amchaini ani mama song kwlaio. Oro phainai phikadi, bomo hai wngwi tongkha. Mayung phaiwi mol soi kwlai thangkha. Phai nuk phaikha, ani bo bokhorok mihim thangkha. Chwng uansukmani YouTube o phano dawano hwnwi camera twi, Facebook phano news rwano hwnwi. Phiya ba chwng uansukha obo bai chini mo kunu effective wngya. Tangwi hinkha khe ang nugwi phaikha, ani boyos tabuk 23 years choli tongo, ang bo mo amchaini no. Tangwi hinkhe chwng tabukni simi ya oro fight khe phaimani. Chwng current bo swngwi naikha nijini rang thumlwi, mo botok botok swngwi naikha. Tei ang to aswk kuthugo thaya, oro bo agi kami tongmani, Bharat Chandra kami, oro se tongmani. Phiya ba yang mo lama kupulung tongmani, phiya ba o mayungni jala baino tongwi maya wngwi borok baksa borok thwina kwlaikha, bwtharjakha mayung bai, abo nwng rwgwi naikhe manai, abo wngkha obo kajak, agi bo newspaper o kajak. Hingkai oboni yagulo tangkha borok ayang thangkha, ayang thangbo tabuk kunu thiti kwrwi, tangkha chwng mo mai khaichi chao. Mo mai khai se chao chwng, mo omo hai khe kwlang thangkha manani chini kunu tei final lama kwrwi. Joto jobless, joto to, joto obo mangsa 70 theke 80% oro mangsa chwng nugo khai tongo, depend khai tongo ta, o je kheto khaitani. Hingkhe tabuk omo se, omo hai khe mayung kaphi kwlang wngkha khe, mo to bisi brum brum se kwlango. Nwng rwgwi naibo wngya, tabuk phayungmo mai tangdrop siko, tabuk phaiwi se atwi kadul kwlang thangkha, obo simi ya, tabuk mai rana jora, aphuru bo step phainai, nwng nogo tislap, tisaslapwi se maya, aphuru se borok phaiwi chawi akoi nagwi kwlang thango. Hingkhe abono chwng sorkarni thani chwng tak dabi sa sanliya, onek sani naikha chwng ranger no phoronto oro Odonia lamao kasujak, obo borok saimano, oro kwbangma khaili phaio bodol, forest department ni hwnwi, kha baksa bodol hwnwi, kwbangma kha thansa bodol hwnwi, phiya ba mungsa samung khlaijakya. Obo tamoni bagwi khlai ri, chwng tak naio, direct bolong department ni thani no chwng sano, chini tabuk je minister tongnai, je sorkar hapango tongnai, chwng naio, chwngno dorkar nangkha oro current swngwi mayung phai maya khe rinani wngthu. Chwng jate banchinani lama, abo chini banchinani lama. Obo khlai maya hwnkha khe chwngno direct permission rinani wngthu. Borok tumungno o mayungno samlok maya hwnkha bolong department. Chwng direct sao, chwng dorkar nangkha o mayungno orono khiklai narwk rinai. Obono chini tabukni chwng pal khe naharmung. Tabuk dabi sanani swkang thasing swngmani haino swngma haino nobo swngna muchungkha. Hapang kwtal phaikha, sorkar kwtal phaikha. Mane sanjakyawi no bobo hai khe asamani chini Tiprasarokni jwngjal tabukle yak kagana. Norokni amchai simi abo hai khe khatungmani da puila bo? Khatungma to belai khatungkha, cholo paltai, au. O gan khnatokno tabuk pal rogwi rikha, phiyaba tam nukha. Chini bororok omo haino omo hai. Mane obo paltai mane bongni bagwi simi se paltai wngsu. Tang khe Bangla bai babo paltai. Kiphilmung chini bai kunu wngya. Oro simi ya, chini mo kami to basijakno. Chwng oro achai phai sai mano. Obo simi ya kwbangma bebak no chini Tiprasarok omo hai kheno kwlaijak. Hwnkhe chwng naio abono chini mo kami bo kaisa chwngno banchina lama khai rinang thun sorkar. Chwng obono sano je takni je sorkar kwtal. Do 25 bosor wngliya, chiri khoka, fight khai khe wngliya. Mo je kwtal bosor phainai, borok phano chini khorang no, chini dukho kosto no khwnatun. Obono chini sanmung, obono chini naharmung. Nwng abo bo ponchayat, bo block kwlai, epre sabo MLA norokni oro? Chini oro MLA hwnkha khe, chini ago ari Pramod Nagar hwnwi alada tongmani, ST seat tongmani. Phiyaba khwnwi kwcharo Kalyanpur Pramod Nagar hwnwi borok plus khaiwi tabuk chini mo general wngwi thangkha. General khapmani bole tabuk hwnkha khe yangono chini amchaini borom gwnang MLA tongo Pinaki Das Chaudhary. Chwng tini khoroksa bono bo chwng nuhnani chaitokha, phiyaba kaisa meeting tongo hwnwi borok phaimale hwnwi sao. Hwnkhe chini mo hwnkhe Kalyanpur block kwlaio, Kalyanpur block, chini mo ponchayat hwnkhe Uttor Gilatuli Gram Ponchayat, tei yango Prem Singh Urang Gram Ponchayat bai mo jointly oro kheto khlainai rok hwnkhe. Borok de duita ponchayat ni romwi manjago. Hwnkhe ang abono koinai sorkar, tak je kwtal sorkar, borok chwngno nahar nangthu, chini mokol ni mukti khlaimani no borok khwnanani wngthu, obono chini sanmung. Paithak khe nono swngnani muchungmani khoroksa sikla ba. Tabuk ADC amchairokno general swnam khibibo. Mane no chini Tiprasani amchaino general swnam khibi, general ni amchai swnam khibibo borok. Chwng tabuk je issue no twi haste eba chini North East kwlwilai tongmani norok nwngbo khwna khwna je NRC, NRC hwnwi. Phatarni bororok chaya lama twi chini hao phaiwi borokno o haono chalogwi tongkha, borokno tabuk chwngno control khai tongkha. Nwng bahai wansok chini Tiprasani hamkraini bagwi ba thangwi tongnani bagwi NRC na da nang nangya chini Tripura bo? NRC hwnkhe to belai khe nangkugo, ang kaisa khukaina muchungo. Chwng yok sukliya wngwi chini ADC hano simi phano narwkna hwnwi Tipraland sankha. Phiya ba obo chwng sanani tongo. Obo hwnkhe chwng kaisa sacrifice khaima se kwlaisio. Mane chwng borokno pailiya hwnwi chini ha simi phano chwng narwknani. Abo khe sacrifice khaikha. Tabuk obo simi ya chwng nukha Assam bo borok kaisa accord khajak tongma bai bong aroni Student Federation bai borok 1971 ni mote khaiwi borok NRC mankha. Obo hwnkha khe National Registration of Citizenship. Hwnkhe chini Tripura bo kwbangma bodol, kwbangma ancholik bodol Tiprasa dophani bagwi hamkrai nainai. Borokno sanlai tongo NRC no twi bo. Ang nije support khai NRC no. Phiya ba kaisa lama phaiya nagano. Kaisa bo year no sankhai chwng man. Tak baka sao 1941, ba sao 71, ba sao 1949 ni 15 October. Obono ang jotono mane koina muchungo jara chini dophano twidul tongnai, top leader o tongnai, kaisa bodol khai tongnai, borokno ang abono koina muchungo je borok sana hwnkhe kaisa ni lama twi sana wngthu, kaisa year ni sanmang sana, kaisa year ni twi sana wngthu. Mane bo lama twi sankhai chini oro bo bahai khe nangjak. Tangwi hwnkhe nwng Tripura ni story simi ya, pura India ni story o ABP News rok phunukha je 1971 o se chini aro 13 lakh ya 14 lakh ni above phaijak. Obo proof tongo. O proof borok man hwnkha khe khoroksa Bangladesh ni o je Salim Azad hwnwi bini mung bo swi kwlangmani. Phiya ba a jora o hwnkha khe 4 lakh si wngano je Assam o thangnai. Abo se bong ta 40 lakh man phaikha hwnkhe chini Tripura o tabuk nai phaikha hwnkhe. Aphuru se 14 lakh. Tabuk hwnkhe bwsa bwtwi ernai. Tar mane to abo to 47 years wng thangkha, 1971 sing hwnkhe borok kom se kom 20 lakh ni above oroni ang nongkhorani hai ma tongo. Hwnkhe abono je borok thangkha manano chini tamo wngnai, chini administrative power phainai, chwngbo khoroksa yokjak dopha hai khe tesa banchi manphinai, NRC mankha belai no kaham, ang bo support khai abono, phiya ba kaisa lama ni wngtwi, kaisa year ni wngtwi, oboni twi sana ni wngthu, amswng sao. Belai hambai nini jora kaham rwmani bagwi. Tini Hordiporo kheto awar kuplung, obo hai khe kheto kaphikjakmani issue o no chwng NRC ni kok sana nangmani karon obo no wngkha chini laibuma bai eba chini jwngjal bai kwrwngjak o NRC. Agini simino chini dopharok obo hai khe jwngjalni bisingtwi thangwi tongnani nango. Buini dopha bai satokjagwi, buini dopha bai pitokjagwi. Nugwi mankha ang haino hai mang chini khorang nai tongnai takhuk tei bukhuk chwngno phunuknai mangpili tisanani bo oro focus khainani bagwi koinai. Je bwswk kaisa kaisa yapai sa aswk khe torkha hwnkhe oro bwswk kheto awar kotor kheto mai kotha kotor kotor phano obo hai khe mayung dol dol phaiwi kaphikha hwnkhe o mairok bahai khe kaham tongnai mangpili tisanani koinai twrwk twrwk ayangni mangpili bo phunuknani bagwi bwswk kirima singcha wngkhana kaisa kaisa mayung bwswk jora twi phan gwnang abo je mayung nuknairok eba je chakra bororok saimanano tabukni chwrairok to mayungrok nukya phano wngwi mano kebo kebo nukkhana. Phiyaba obo hai khe mayung dol haphuru keboni phan kwrwi je kamini bororok o mayungno kasunani eba rwknani. Mangpili tisanino koinai bwswk awar kotor jeswk mansak ayangni hakchalni mangpili phunuknani bagwi nugwi mankhana obo hai khe bolongni mayung kheto awar kwchar twi habwi horono o khetoni mairokno bebak phuisa baiwi o jagao kadul baiwi bobo hai khe mai borjak je kolom twi khiklaiwi puila kheto alchuai phuruni simi suru khaiwi kheto has khaiwi bwswk kosto khe bwswk jwngjal khe rang puisa kwrwi tini bisingtwi chini Tiprasarok kwrwi bosongni nukhungni bororok obo hai khe kheto mai bormani. Asamung obono je bisisani mai salsa rawi tisanai, a rawi tisamani mai bisi khonchogwi chanani hwnwi. A mai ni bisingtwino, a mai tisamani bisingtwino bwsa bwtwino chini nukhung Tiprasani nukhungrok pori rwo eba twi dului nok nukhungno chabo. Phiyaba nugwi mankha obo hai khe je bisisani kostono obo hai khe saporwi kwlangbaikha hwnkhe kha bo khani muktwi koknani bo kokno. Ang mankha hwnkhe paithak tai khoroksa khoroknwi bai kok sana sawi da mano, mangpili tisanino konai oro kamini bororok, siklarok, chwrairok, kheto khainairok bobo hai khe kha dumani bisingtwi khe khetono naisiklaiwi moklaijak borok o jorao tabuk. Phiyaba mogwi tamo khainai, kha duwi tamo khainai, kha khamwi tamo khainai, manjak thai abo kwpalni. Chwng salsani manjak thai abo bisi brumno bisi saphano obo hai khe bad kwrwi borokni kheto mayung bai kaphikjakya eba mayung bai nosto khai kwlangjakya. Phiyaba borokni kok silchamung obono je bisi brum brumno obo hai khe Tiprasa chukya kwrwi nokhungni bororok mai nosto khlaijagwi tongo, mai kaphigwi kwlangjak phano haste haphangni bwkhaktwi tabukbo nangkukmani saktharmung mungsa phano sejakya hwnwi chwng kok silchamungrok khwnai mankha. Obo hai kheno teibo kok silchakha borok je haste haphang kwtal phaimani yagulo haste haphang kwtalni thani mungsaswk borok asamani, mungsaswk borok khatungmani, o taklai bisi le chini mai kaphikjak glak, taklai bisi le borokni mairok khatung khajani bisingtwi kheno ma rawano hwnwi. Phiyaba taklai bo haino hai borokni emang mukthang wngnani bwkhakya, borokni emang emangno tongnai, abo hai khe borok kha dulaijak tini. Phiyaba wana kukmani kok hwnkhe obo se tabuk bo miya horo obo hai khe hopung no hwnwi mano mayung kadulmani yagulo, mairok kasikmani yagulo tabuk bo bolong bedekni bwkhaktwi eba tabuk agri department ni bwkhaktwi mungsa phano saktharmung khlaijakya norok nugwi mankhana. Mangpili tisanai no koyo norok nugwi tongo tabuk kheto awar kuplung mai kaphikjak. Je mai belai kolom twi khiklaiwi rang puisa khibiwi bormani, phiyaba ma ranani bwkhakya obo hai khe sabrumno hor horo phaiwi mayung kaphigwi tongkha hwnkhe. Mangpili tisanai no koinai chwng haino hai kok salainani bwkhak thanglainai. Belai khe kheto khainairok eba hukbar khlainairok chini Tiprajwk Tiprasarok tabuk kha dolaijak, kha khamlaijak. Haino hai sanani kok kwlaio, kha khamnani bo kokno, kha dunani bo kokno. Haste haphangni bwkhaktwi mungsa phano chubachu eba saktharmung kwrwini bagwi. Ang bukhuk bai kok sana thanglainai, nini mung tei nini bwswk kheto tong kisa sai khwna rwdi. Anda, ani khai arai kani rok wngkhana. Arai kani rok bisingo no, ani arai kani bisingo arai kani kwrwi kha, joto nosto wng thangbai kha ani kheto. Hwnkhe tei tam khaina ba, hwnkhe sorkar bo chwngno kuno bebosta khai riya, chwng oro para khai tongma, para tongmaya, nok rok swbai jatre potre khaiwi chwng tongmaya, hwnkhe chwngno sorkar rithung, nok huk rok bo riwi chwngno teisa para songchai rithung, chini dabi rok bo rithung hwnwi chwng wngko o sorkar ni thani sano, chwngno current rok bebosta khai, chwngno agini agini hai khe para songchawi chwngno chini parani borok bai mili riwi tonthung hwnwi chwng sorkar ni thani asa khaima bo 25 bosor lagato thangkha sorkar CPM bo. Tabuk kwtal phainai sorkar chwngno khayani hwnwi chwng asa khaima, tabuk bo khaya kho chwngno. Hwnkhe chwng tei tamna sana tong se sorkar no. Tei bolong bwkhak rokno to sanani kwrwi khano kwrwi kha, bongno sachini sawi bo chwng akai thangbai kha, tei bwswk sachinani. Chini moter khe to tabuk kha thwijak no, tei chwng mo mairokno tei ma rasino ma raliya chwng tei. Nwng tini waisa phaima se mwswk, chini oro lagato phaikhe 3 din ni komwi mayung kusu kutulya. Hwnkhe 3 dino bwswk khailangno, hwnkhe borok to mayungno solai bo paiya, bulai bo paiya. Norok jotono saimana. Hwnkhe solai paima jat hwnkhe to chwngbo rwgwi rohoi mankha mung, bulai paima jat hwnkhe chwngbo rwgwi rohoi kamo. Chwng solai bo paiya, bulai bo paiya, bongno hain sarok maro ek lagator phaikhe se borok 40-50 ta phaio. Hwnkhe chini borok le 40-50 ta nokhor hwnwi ekta mayungni soman chingya hwnkhe. Tabuk norokni kami je tongo hwnwi samani nok rok biyang phasingo bwswk poribar tongmani? Chwng oro tongmani 10-15 poribar tongmani. Hwnkhe tabuk to bangwi thangkha, bwsa bwtwi wngkha, tabuk to 20-25 poribar no thamo. Hwnkhe chwng buini ayongo tongwi tongma ba chini iko nokthai hukthai kwrwi hai haino bibranto khain chwng 25 bochor lagato iko tikhe kati lai tongkha tei tamsa. Mo kheto kaisa no asai tongma kheto bo wngya. Chini oro kuno sujug subida bo kwrwi, chakri phakri ni khetro bo chini oro kwrwi. Kisa misa pora sona tongnai rok bo chakri phakri bo maya hain kwlaijak. Hwnkhe chini oro iko mwtwi bo phosol khaichana bo phosol bo khaimaya, phantok bari khaichana bo khaichamiya, phantok bari khaibo borokno jala. Hwnkhe joto digin jala chini oro kuno wngko subida ni kwrwi, lama hoite joto sorkar chini oro ek kothai nasi naikolya, 25 bochor lagatok thanai bo naikolya, tabuk phainai bo to bisa se ka naitokha kuno khaiya chini oro bebosta kwrwi no. Belai hambai nini jora kaham khwnai man khwna, belai khe kha dumani kok, chongmari ni swkang kok kaham kaham, khatungmani kaham kaham, eba kok rwmung kaham kaham khwnai mano kwbangma, haste tabuk hapango tongnai je bodol rokni khuktwi bo chwng abo hai kheno khwnamani. Borok bo khatungmani taklai le, mungsa ya mungsa borokni bwkhaktwi, borok haste hapangni bwkhaktwi mungsa swk yapri sejagano hwnwi. Phiyaba nukha chwng tamo, belai khe wana kukmani kok eba kha dumani kok. Chini Tiprasarok o amchai simi ya, Kalyanpurni tabuk o Bharat Chandra Para simi ya, haste gwnangwi obo hai khe hasukni chini Tiprasarok jwngjal yak kakya eba mungsa ya mungsa abo hai khe jwngjalni bisingtwi thanglai tonglaio. Phiyaba tamoni bagwi chwng teibo swk soinai, chwng teibo swk muktwi sokornai. Phiyaba chini o khorang tabukbo khwnaya haste hapang. Ang sanani muchungo, koinani muchungo tabuk haste bolong bedekni montri chini Tiprasano Mebar Kumar Jamatia. Chini montri no obono koinani muchungo chini khorangni bwkhaktwi khwna sidi o Tiprasa kapmani khorang eba o muktwini mangpilino nwngbo salsa nuksidi. Phiyaba chwng obono asa khlai bwskangni jorarogo haste hapangni bwkhaktwi mungsa swk yapri sejaktwng, borokni jwngjalno sokomo sitwng, borokbo mwnwi sitwng, bui mwnwima hai, borokbo khatung sitwng, bui khatungmani hai. Chwng obo hai kheno nuklainai teibo ayangni mangpili mankha hwnkhe kheto kwcharo thangwi norokno phunuknai, norok choyawi nai tongdi chini khorang. Ang tabuk thik bachajak Bharat Chandra kamini kheto awar kwcharo nugwi mankha na yang twi bwswk kirima singcha hwnkhe obo bwswk dol wngkha na obo masaya mangnwiya. Ma bwswk mayung wngkha na norok o mangpili nugwi no khakaui mannai. Bobo hai khe phaikha na o horo bwswk kirima singcha khe khetoni mai. Kaisa kaisa mai biyang thangwi uri kha, oro kaphi kha, kadul kha, masa masa mayung hoito horo oro kadulwi thuwi obo hai khe mai ulut pulut khai kwlangmani nukha na norok. Obo hai khe mangpili tisanani kwrwi twrwk twrwk. Chwng koktwma mankha obo hai kheno je kamini lukurok bai kok salaiwi thik yangni simi mayung phaiwi twrwk twrwk obo mai kaphik mang, kadul mang, yang phasingo thangwi awar kuplung prai guriwi tabuk thangmani. Ang twrwk twrwk yangni mangpili bo phunuknai. Yango je nukha na bwskang ani yang jaga o kheto o bobo hai kirima singcha khe o jaga o kadul baiwi kachigwi baiwi je mangpili chwng nugwi tongo tabuk chini khorangni bisingtwi. Obo hai kheno chwng amchaini lukurok bai kok salaiwi belai wana kukmani, belai kha khammani kokrok khwnalaikha. Ang jeswk ayang thangmansak thangnai, phiyaba amchaini lukurokni khuktwi kok salai saimankha oro je utla wngmani bagwi kheto kwcharogo hapkha hwnkhe hoito kwlwknani bo chance tongo. Oro tongthani phunuksinai yangni mangpili oro je tractor khungsa laikha hwnkha khe obo hai khe khetoni mairok wngnani kok ya, phiyaba bwswk kirima singcha khe yang botok norok nai naidi. Bwswk kotorma khe o jaga o kadulwi kachigwi mairok kwlangbaikha. Belai wana kukmani tei khadumani koktwma. Amchaini lukurok tabuk khadulaijak, kha bailaijak, khadunani bo kokno, haino hai sanani kok kwlaio, kha khamnani bo kokno. Bihisani borokni kolom twi, borokni emang salsa mai rawi tisanani hwnwi a emang tini mukthangnani bwkhak ya. Yangni mangpili ang haino hai mangpili tisanino koinai yangni mangpili bo phunuknani bagwi borok bobo hai khe phaiwi yango da thangkha, yango da thangkha, tabuk o mangpili no naiwi bujinani kok ya eba saimanani kok ya je kheto kani kani, kani saboya, kutha saboya, bwswk abar kotorma obo hai khe mai kaphigwi kachigwi kwlangbaikha. Ang mangpili tisanino koinai yangni je mayung yapaino focus khainani bagwi obo thik o jaga o lai tongmani nugwi mankha na chwng je himwi phaimani. O lai o kaphikma se kaisa kaisa mayungni je yapri tormani norok nai naidi bwswk jora twi mane ani bokhorokni sai phano o jaga o teibo kotor kuk bini yapai torma se. Orono saimano kaisa kaisa mayung bwswk jora twi kotor bwswk koi keji wngkha na. A je mayung kotor kotor obo hai khe kheto utla kwchar twi himwi thangkha hwnkhe bahai khe mairok nosto wngnani chance tong norok nugwi mankha na. Naidi norok tabuk o jaga o thik ani bwskango no mairok kachigwi kadulmani yagulo khiwi rok kwlangbaikha mayung bikhi, oro mayung bikhi je wanama singcha. Belai khe kha khamlaijak tabuk amchaini lukurok obo hai khe mai kachigwi kadulwi kwlangjakmani bagwi. Phiyaba thaching puilani kokno kok, chini Tripura hasteni bolongo mayung tabukbo tongkho hwnwi hwnkha khe jotono puitu chaglak. Phiyaba mukthang mangpili le tei alkano kok sao, tei alkano yasi suri phunugo. Phiyaba chwng nugwi mankha tabuk ayango kheto je hukbar khlainai takhuksong bukhuksong kha khamlaijak, kheto berai berai naiwi tabuk khadulaijak. Nai batai tam khaisinai borokni kok abo, borokni kheto eba borokni mai tei hamnani kok liya. Phiyaba bwskangni jora rogo, bwskangni bisi rogo tei abtwi wngya tei haste habangni bwkhak borok koimung narwkmani rok norok khwnai mankha na srai srai. Chwng tini chini khorang bobo hai kheno o amchaio phai sokpaimani naharmung obono chini Tiprasarokni jwngjal rok tabukle yak kak sitwng, bebak jwngjal yak kakrwi manya phano haste hapang je kok rwmani hai khe kwbangma kok rwmani bisingo kaisa le supungjak thung, kaisa le supungjagano hwnwi khatung laimani rok chini Tiprasarok. Phiyaba a khatung laimani abo mukthang de wngno wngya, haste hapangno saimannai, haste hapangni chini montri adongrokno si saimannai eba sinai. Phiyaba haino hai koimung narogo chini haste hapangni, chini Tiprasa minister rok, chini Tiprasa je hapango achukjak adong okra rok, borok o amchaini Bharat Chandra amchai kwrwi bosongni, kwrwi nukhungni, takhuk tei bukhuksongni borokni kapmani khorang eba borokni muktwini mangpili norokbo salsa nuk phaisidi eba khna phaisidi hwnwi norok choyawi naitongdi chini khorang.